la lutte. Le prêtre, qui naît sous un astre fatal, rêve les mêmes chants et les mêmes chimères que sa mère, pieuse entre toutes les mères, rêve en s'inclinant sur son berceau natal. Puis, pour m'y enchaîner ses rimes de métal, il fond dans le creuset des souffrances amères, ses pensées les plus doux, des amours éphémères, et les pleurs de ses yeux purs comme du cristal. Ah, comme il n'est jamais de larmes économes, ce sont ses souvenirs d'enfants et de jeunes hommes, qui, l'entourant ainsi qu'une armure d'airain, lui donnent vers le soir la puissance robuste de lutter corps à corps avec l'art souverain, son maître, son tyran, son Dieu suprême et juste.